Eent. Sou, an hei si mer erëm bei enger weiderer Folg vun Let's Play Borderlands 2. Mat dobäi ass de Paule an den de Ripper. Bonjour. Salut. Den Thomas ass net dobäi, well e mengt Hochzäite wäre méi wichteg wéi Zocken, wat jo absolut net de Fall ass, ne? Nee, das Nee, nee, wierklech net. Real Life Opfer, ne? A mir hu schonn déi nächst Missioun ugeholl, Erwisch den Zug, begib dich nach Tundra Express, wecke Ronans Informant, besorge den Kammerschlüssel. Wat, de Kammerschlüssel, hä? Jo, dat ass d'Kamera, dat d'Kammer des Schreckens. Nee, mee Kammer, dat ass dach dat, wourëms et hei an dem ganze Spill geet. Ah, ma ja, sure. Shit. Shit. Three Horns Divide. So, an, oh, ech muss mat de Bullymong noleen. Wat, starten der soll fort? Nee, hal op domatter. Oh, me puh. Hei, an hei gesitt der meng nei Waffen. An hei gesitt der déi vun ähm, Fallout. Déi nennt een Fatboy. Wat, do steckt e Fetten ofschéissen. Ah, kënnt ass kee Fette méi, nee. Dach, do ass nach een, do ass, nee. Dat si klenger. Kannst awer drop schéissen. Ah, mei, do gesitt der mol wéi staark dat Déngen ass. Ok, nach eng Kéier. Wat? Nee, looss mir deen do. Ok, ech mach näischt. What the fuck? Ass schon ze spéit, Jongen. So. Ja, muss am Bou schéissen, dierfs net virun dech schéissen. Dach, ech maachen dat ëmmer esou. Dat ass richteg gutt esou. Voilà, hei ass eng nei Waff, gell? Oh, déi ass sécher déck gutt. Ja, nee, déi vergiess et. Ah, natierlech fannt ech och elo keng Rakéitewerferkugele, gell? Ja, hei net. Ja, mir gi sowieso an eng nei Regioun, ne? Ok, ma dann. Kann der mol en Auto tëschent Dasch parken. Ja, ok, waart. Ech, waart. So. Äh, Standard. So, mir fuere mat engem Auto, ne? De Paul, dee fiert, he? Yeah. De Paul huet jo d'Mouspad. Äh, muss dech awer mat. Oh, mir fiert jee lei laanscht. Jo, mir kënnen zwar net am Fueren, am, am, am Laanschtfuere ran. Was du fir Scheiß? Oh, dat sinn déi blöd. Oh, mee nee. Oh, net schon déi blöd Fixeren do. Ui, oh, ech wollt zwar jumpen. Zack, ofgeschoss. Mat der fäerdeg, Chef! Adu. Ah, meng Waff kritt zwar direkt nogeflunn. Ja, et geet weider! Oh, Tundra Express, geil! Yeah. Ech mengen, et ass souguer déi Jacobs, wou ech hunn. Haha! Du musst unserem Mann ein Zeichen geben. Jede Wette, er schläft gerade seinen Rausch aus, also musst du ihn wecken. Das Geräusch von ein paar Warkits, die gleichzeitig bei lebendigem Leib verbrennen, sollte reichen. Du hast doch eine Feuerwaffe, oder? Piss off. Piss off mat engem S. Béis. Es ist ein guter Tag, voller Möglichkeiten. Raketen, ja Raketen, Raketen. Naja, tatsächlich. Muni. A lass. Peter, déi hei gesäit sou fett aus, déi Waff, gell? So, oder, oder ähm, Feierwaffen. Ähm, wart, ich muss gucken. Ähm. Well do ënne lafe sou kleng Déiercher ronderëm an déi musse mer an d'Brenne, un d'Brenne sëtzen. Du dierfs se net stier, also dierfs se net ëmbréngen. Se musse brennen, oder? Jo, ech hunn eng, déi huet awer nëmmen 79 Schued, leider. Dat ass genau richteg. Méi brauchs de net. Dat ass vläicht scho souguer ze vill. Also gesäis déi kleng, déi kleng Insekten, déi do ronderëm lafen. Net, well ech muss elo erausfannen, wéi eng Waff dat elo ass. Ass dat déi doten? Dat misst eng M, dat misst MG sinn, ne? Déi Minigun, wann déi ass vu mir. Hä, dat ass awer keen M. Ah, dat doten ass déi mat, nee, okay, waart, waart, waart. Dat ass déi hei. Déi heite, jo. Sou, wou sinn déi blöd Véicher? Du dierfs se, du muss se brennen, ne? Du dierfs se net ëmbréngen, se musse brennen just. Mä dann halt, dann bleif du mol bëssen zréck. Brauchen der 3 beieneen, ne? Beieneen? Ah, nice, nice, das ist gut, das ist gut. Ah, scho geschitt? Cool. Das ist gut. A wien ass Ja, dat das doten elo? ist, dat ass de Sniper aus dem Borderlands 1. Ah, ass och sou Bitch, a bitch ass. Mhm. Wéi heescht deen? Mordecai? Mordecai. André se So laut, so wütend. Komm, seif mol nach ee Béises. So tot. Wat wëlls dech mat ons uleen hei? Hey, Kammerjäger. Willkommen bei den Crimson Raiders. Sou, wieder geet lo. Leid, dass du mich erst wecken musstest. Hab wohl ein bisschen zu heftig gefeiert, nachdem Bloodwing und ich gestern einen Halböen-Konvoi überfallen haben. Stimmt's nicht, Blood? Ween setzt hei d'Déieren a Seier? Ech net. Jeff, Mikro bei de Mond. Ganz ruhig, Mädchen. Also, D'héiert een dech kaum. Deen doten ass mam Hënner. Wenn meine Infos stimmen, und das tun sie für gewöhnlich, ist der Kammerschlüssel mit an Bord. Mein Rat? Tu, was ich tun würde. MG. Schlüssel, lass dich volllaufen, dann kipp um. Wat leeft mat him? The fuck? Ohne den Kammerschlüssel kann Ah, Jack ich den bin Flieger nicht kontrollieren. Du musst diesen Zug kapern, Soldat. Boah, waart lo mat den Déieren, da kommt der hei nach. Sprich mit ihr. Chef, schwätz mol eng Kéier. Jo, waart, Test, Test, hallo, hallo, hallo. Ah, dech wäerten dech héieren, mee ech hunn dech just op lues gestallt. Stëmmt. Nee, ech hunn alles op lues geschafft, well ech soss mech selwer net schwätzen héieren. Oh, mee du bass sou domm. Ech wëll eropper! Ech wëll eropper! Tina, ass dat Tiny Tina? Wat? Triff dich mit Tina. Oh ja. Boah, das ist mein Lieblingscharakter, ey. Schnell halt Waffen aufsammeln und dann rüber fahren. Ja, ass, ass dat sou? Alle zum schnell. Tiny Tina. Tiny Tina. Das ist so cool. Boah, dat sinn Bitches. Ass egal, lauf einfach. Mee ech wëll awer XP kréien. Ja, mein Death Trap mécht et. Bastlerin und eine Freundin von mir. Ich habe ihr schon ein paar Mal den Arsch Den hëls gerettet. de grad. Und sie meinen noch viel öfter. Sie wird dir helfen. Hui Trotzdem min. ein Tipp. Boah, bass du blöd! What the fuck, ey? What the hell, bitch? Oh, putain, dat soll ech awer voll ralafen, gell? Kuck, kucken hei. Peter Paul! Du hast der Klengen. Äh, okay. Rund um die Easter-Pflanze jagt der Stalker den Banditen. Der Stalker denkt, es wäre Spaß. Hey! Oh, wie, So cool, ey. oh, wie geil ass dat doten, ey. What the holy fuck? Ass hatt een vun den Gudden? Natierlech. Ah, okay, dann ass gutt. Natierlech, ja. Ah, vun him ass och den DLC. Natierlech. Das ass Äh, mega geil. ups. Äh, Den DLC ass och mega béis, ne? ja? Ja, ech hu just den Ufank wéi sou gespillt, well ech net mein Level net héich genuch ass. Also just den Intro sou an dat ass scho mega geil, ne? Hatt ass anscheinend mäi Kand. Laufe, laufe, laufe! Ja, dat hunn ech och schonn iergendwéi matkrut, oder? Wou wéi du has, has du dat gesot? Ech hat dat gelies gehat iergendwou. Ah nee, jo, iergendwéi sou eng, sou en Easter Egg oder sou gëtt et jo domadder oder sou eppes mam, mam Krieg a mat Anscheinend ass de Krieg säi Papp. Ja, iergendwéi sou eppes. Ah, Munitioun! Ja, ob et elo sou wierklech sou ass, dat ass eng aner Saach, ne? Also vun dem Crazy hier. Tina kann seltsam sein, aber sie ist die begabteste Sprengstoffexpertin auf ganz Pandora. Okay. Tu, was sie sagt, dann hilft sie dir garantiert, den Zug zu hijacken. Naja, se ass sou 19 Joer al, weess de. Du bass awer, du bass nach méi kleng wéi hatt, gell? Wëll ech mol nëmmen sou umierken. Dach. Wou ass se? Wou stoen? Wou steet se? Ah nee, bass e bësse méi grouss. Nee, ech sinn e bësse méi grouss. Ech hu jo Roueren, ne, dovun ofgesinn. Wat, du hues Rouer? Ja, ech hu Rouer, jo, ech hunn e Rouer. Okay, sou, mir mussen elo finde Kavuma, Kavuma Booms. Wou muss mer hi, Paul? Ah, do uewen, Op okay. der Map ass et e bësse méi wäit fort hei, mee et ass an der selwechter Regioun nach. I have to, oh, do ass mir deen nächste fette Boss, gell. Ech wëll kucken, wéi wierksam meng Fatboy ass. Wéi vill Damage mécht säi Waf? Ähm. Da kéint iwwerhaupt méi net sichen. Se mécht en Damage vu bal 5000. Ja, dat ass jo richteg behënnert, ne? Ech mengen do knupps alles mat engem One-Shot ewech. Ausser d'Bossen natierlech, mee déi kleng, déi déi knupps egal wéi ewech, géif ech soen. Dowéinst da muss ech kucken, dass ech. Mir kënne ronderëm goen, stealthy, oder mir lafen einfach riit eran. Äh, jo. Dofir ass Boss mat engem mat engem hä? Wat ech schonn mat ee Fettsak, hä? Bandit han drop allen. Mir kënne spidde wa mer eis dee knuppen. Ech hu gesinn. Ech hu gesinn mat engem Schott. War ech schon lo. Moment, Moment. Wann du mat engem Schoss erwëscht häss, dann hätt mech och gewonnert ey. Nice. Nächstes Level, Level 15. Nice. Oh nee, schütz mech. Was ist am gaangen? Äh, äh, eng Slot Machine um Réck. Ja, ja. Wéi geil! Dat hëllef eis lech anstatt do ze zocken! Was dee Son of a Bitch, gell? Wat deen Strecken hei geschwë, gell? Slack. Lo knuppt se. Den anere Motherfucker hätt och mat slacke kënnen. So, ech kann net zocken. Ja, links ass nach een. Den Daffy huet de. Hm, komm schon, komm schon, komm schon. Er hat den dreimal den, den Dingens krut, den Marcus. Ja? Ja, das ass näischt Guddes, mengen ech. Das ist de Marcus an, dat ass de Bandit. Äh, das ist de Bloodshot-Dingen do. Dann fällt eng Granate op de Buedem. So ech nach 70 Prozent Power geil, wat leeft. Ja, die ass ziemlech sauer geil. Wat dann? Die Mini die M MG hei. Wéi eng? Mat Feierschild. Okay, wat do ass rëm e Fall fir meng Fatboy. Okay, komm mal hin, ech kréien dech, du Motherfucker. Oh, dir steet schon ëmgeluet, ne, de Geck? Ja. Hiefst du en op? Zu déck Béischer, wat ech géing ophiewen, du Vull. Ganz, ganz, ganz. Gutt, ass gutt. Dat ass dee Jäger, wat leeft. Ech hu et fir een am gaangen, du. Oh jo, ech hu geduet, ne. Oh, mir hat einfach deng Auto. Wenn du das hörst, dann hast du mich soeben umgelegt. Aber hey, schwamm drüber. Bevor du mich umgelegt hast, habe ich meine besten Knarren in meiner Werkstatt deponiert. Und da du mit dem Sieg über mich bewiesen hast, wie hart du bist, sollst du sie haben. Klingt wie eine Falle, ich weiß. Du wirst mir einfach vertrauen müssen. Boah, kriegen wir lo een eppes Fettes vun him? Ech hu keng Ahnung. Oder kriegen wir eng fett an den Arsch? Et louch grad einfach sou um Buedem do. Äh, do hannen ass säi Versteck. Solle mer dat maachen oder solle mer fir d'éischt Kanéngcher siche goen? Äh. Siche goen fir Tiny Tina. Ja, Maache mer dat komm, fir d'éischt an da lass. gi mer, maache mer déi aner, ne? Äh, wouhinner geet do? Dann, äh. Jo. Hei, hei muss oppassen op de Schinnen, well den Zuch kann heiansdo, kënnt heiansdo, ne? Ah, da geet et esou wéi beim Intro, ne? Ja, voilà. Boah, ech lafen einfach mol iwwer Fielse, gell? So macht man das. Ah, du kënns mengs net ran, oder? Bitte, ech lafen einfach egal wouhinner, gell? Komm hanne ronderëm, do wou ech sinn. Sinn um Wee. Uh, was ist dat fir e Kack? Äh, Zuch. Shit. Der hört, den ass einfach do, ne? Also, immens oppassen. Nachladen. Äh, Selbstschussanlage, ne? Ne, ne, komm zréck, komm zréck, komm zréck! Bleif op de Schinnen hei. Ah, gutt ze wëssen. Wann s du rofleefs, dann äh, déi schéissen einfach op dech, well du de Level sou eriwwer ass. Dann muss ech. Ech packen dat schon. Ronderëm ze stehen, awer kanns enker lafen. Dat ass kee Problem. Pass op Zuch op. Scho rëm? Eis Riesemonster opgepasst. Ok, waart, ech huelen meng Talk. Nee, mir Ah, kruten en. ech hunn op de Kapp geschoss, shit. Ech lecken zwar. Äh, Bitch. Oh, den Rocket out. Ech muss nolen. Doch, die kriegen was gut. Waart, looss mir en. Oh. Na, ich wollte gerade Ah, en ass dout. Okay. Ja, du krus ihn. So, eng Rakete hu mer. Ech dacht, d'Saiere-Waffe wären nëmme gutt géint Roboteren. Sinn se am beschten. Ah, okay. Kanns d'Eierewaffen och géint Flies asetzen, dat ass och gutt. Ech rëm e Golem, wat verarschen? Oh. Oh, sinn Helikopteren am Gaang ronderëm ze fléien. Helikopteren? Wou? Ja, an der Luut. Wéi ja? Seierwaff do. Ech mengen de Jeff. Seierwaff. Na knëpp mol. Wouhinner? Kuck an d'Luut. Ech weess net wous de lo genau bass, ech kann net genau wou de bléckers. Schéin! Ah shit! Alles gutt, alles gutt. Stirren. Wow! Ech hu fir d'éischt mäin mäin Death Trap erausgeheit. Äh, ah, dat ass den Death Trap, okay. Ja, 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 ja. Death Trap, ass dat de Géigendeel vum äh, Clap Trap oder wat? Nö, dat ass einfach eben och esou e Roboter eben deen Damage mécht. Ah, dat ass dem Ripper säi Geschütz, okay. Jupp. Dat ass guer keng Iwwersiicht méi. Bei mir ass e Goliath. Ah, ech kommen hëllefen. Das brénge Liicht. Nach een Helikopter eben von der Luftwaffe. Ja, ech hu gesinn hei. An Death Trap ass da genau. Schéin. Nice, oh, eng Toilette. No fapping please. Da war die Scheiße. Geld, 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 Geld. Paul, mir kommen! Dat zerfreckt jo direkt mat denger Waff, Chef. Oh, Iridium. Iridium! Mir können zurückkommen, wir können zurückkommen, wir haben alles. Ja, ech kann mer erëm eng Bazooka-Erweiterung kafen. Geile Scheiß. Ich glaub, der hat mich nicht gemocht. Äh, wou sidd Dir? Ech si rofgesprongen. Okay, ech kommen. Info. Tja, tja, tja. Viele betrachten diese Kreaturen als reines Kanonenfutter äh. und haben keinen Blick für ihre elegante Gestalt. Oh, großer Gott, das ist oh ranzig. Mach es tot! Mach es tot! Wow, badass Arkeer ass dat do, what the fuck? Ah, shit, oh, mein Death Trap ass nach kaputt, dank. Ass gutt, ass gutt, ech komm drop. Bon, äh, mee ech reegelen de Problem, gell? Hol dech den Dreck, was was? Moment, ech muss nolueden. Shit, voll der Laanscht geschoss. Gute Güte, das war ja grässlich. Bitte sei so nett und bring mir eine Probe vom Ich brauche nur noch ein paar weitere Proben. Vorgehensweise wie gehabt. Bring sie zum Verpuppen, verpasse ihnen eine Injektion, töte sie. Viel Glück. Wat? Mä déi verpoppen sech, wann s de wann s de eng Kéier op se schéiss oder en Damage méchs oder wann se ronderëm lafen, ginn der sou Kokon ginn se. Ah sou? An du hues eng Injektioun krut mer virdru vum Hammerlock an déi muss de muss de dann déi Dénger in dann déi Injektioun ginn an da mutéieren se ebe sou. Okay. Dat ass eng kleng Niewemissioun, déi kënne mer och nach elo maachen. Oh, was dat? Oh. Mir lafen emol zréck bei eis Teilesch Tina. Ja, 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 wéi gesot, wa mer da tëschent duerch iergendwou nach déi Insekte fannen, da kënne mer, kënne mer dat maachen. Wou ass et dann, eis Teilesch Tina? Ah, dat ass an der Mëtt vun deem, dat ass esou e Krees hei an der Mëtt, deen dee Fiels, dat ass egal, wou Hei? s de leefs. Einfach eng Kontrollstatioun. Hei kënne mer et erëm maachen, wann hei der Insekte sinn. Muss luewen op de Bierg. Nee, ja. Nee, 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 das, das sind drënner, das sind drënner. Ja? Okay. Gehst du an de Fiels eran. Hat sëtzt an der Höhl do. Sinn um Wee. Ah, muss mal Skillpunkt verdeelen an die Kass. Äh, dat war net mein Handy. Mhm. Guer net. Ah, Bullshit. Ah, lass. Bullshit! Hey Jeff, probéier eng Kéier d'Waff. Ja, Moment, was so. Dahin so. Nein, Sekündchen noch. Das wird super. Hatt ass total Merch an der Bier. Wat leeft? Mhm. Déi sinn irgendwie alleguer total Merch an der Bier. Ja, alleguer. Deinen Hintern aus meiner Werkstatt, Mann. Für das hier muss ich allein sein. Oh Gott. Ah jo. Ech kafe mer awer sécher Munitioun hei. Oh. Jetzt kommt mal, ne? Bitch. Da mach ich schon zweite Plooscht op deng Nues. An ech iessen net grad eppes. Ech iessen Daiquiri Gummibärecher. Wéi? Das wat kee Kaméidi mécht. Wéi? Ech, ech verstinn dech net. Wéi? Genau dat, awer hä? Oh nee, Tom. Ech si geschwë fäerdeg. Oh, lo sinn se all op de Buedem gefall. Schäiss. Ähm, ech hat eben mei Skillpunkt hei. Hm. De mein Computer ass bëssen um schaffen hei fuerdes. Jong, déi sinn sou roueg. Jo, mir waren op dech. Dat war erëm net mäin Handy, ja. Ähm. Ähm, ja. Bäi ass zou, den ech kenn. Ech si prett. So, platziere die Damen. Da, du hättest schon mal ginn op dengem eure Facebook-Chat, geil. Ma dann. Nee. Oh, mee Paul! Wat? Ah nee, dat ass den Tom. An du hues geäntwert. An de Paul. Na, ech hu geäntwert, ja. Huet den Tom da geschriwwen? Geet schnell duer. Dass du schwul bass. Ja, voilà, merci. Dat ass nach eng Missioun, oh mee Jongen. Wat, eng Missioun? Ja, eng Missioun. Komm mir gi lo endlech. Hei! Bitte. Ech mein Handy einfach op lautlos, da si mer fäerdeg. Und die Kass. Oder hutt Dir Bunny Rockets geholl? Nee. Bunny Rockets. Wou sinn déi? Moment. Damen plazéieren do. Hm. Boah, ech kommen gleich mol no, he. Putain, mein Menschen ging een von der lafen. Putain, ist da warm, geil, wat lieft. Gëtt rëm Zäit, dass ech oben ohne spillen. Oh, die war so interessant. Wéi eng? Kleng, ich mir geht Déi Slack? Ja. Space. Ja, d'Waff u sech mécht keen Damage, mee well s d'Resistenz erofsëtz, ass se am Fong mega geil. Da Jeff zerrappt am Allengaufgang of. Oh, das war so klenge Léiwen, deen um schéisst. Clubdenker ass dervu. Teng Woffe schéisst Dir do? Ech hunn eng kleng léif Waff, sou eng, sou eng Uzi gesäit se aus. Psst, Uzi ass en, Uzi ass e geschützten Markennumm, deen däerf een net benotzen. Oh, eng Toilette. Ih, oh Tom, gell, da verpasst awer déi geilste Shotgunnen. Ups. Stupse sie einfach in den Bauch, wenn ich den Sprengstoff hochjagen soll. Ich muss ihn fernzünden. Äh, ah, hei sinn déi Bunny Rockets. Wéi geil. Ja, ech Ähm, ähm, gesat, du Mucki. soll mir déi ofschéissen? Ah, soulaang Timmy net do ass, spillen ech mat der Schrot. Soll ech déi ofschéissen? Oh, Jeff. Hoppla, ich höre den Zug. Oh, er Tom. kommt. Oh, das Das ass sou geil! 10, 9. Immer langweilig. Äh, Zuch? Ech mengen, dat ass huet grad op den Zuch geschoss. Okay. Ja, et huet en erwëscht. Ja, das ist auch eine Möglichkeit, einen Zug zu hijacken. Der Kammerschlüssel ist noch auf dem Eisschelf. Klettere auf das Wrack, um ranzukommen. Nimm das Rohr auf den Zug, denn sonst gibt's was vor dem Bug. Das ist ein Rap-Song von mir. Okay. Dat ass sou cool, ey. Yay, end of the line, yay! Durchsuch den Zug. Tisch ass elo erëm Roboter kommen oder wéi? Am stärksten gepanzerten Waggon Ja. auf. Nicht dein vieles Geld. Waart ech huelen mol hei meng Saierwaffen. Saier raus. Pak lo meng Saier aus hei. Hues du eng Saier MP, Jeff? Jo, soss häss de mat Slack gespillt. Dat wier och gutt gewiescht. Jo, ech hunn eng. Oh, da ass de Jeff hei viru mech gesprong. Wow, what the hell? Also Saier ass jo mega wierksam. Natierlech. Ass schonn schlecht wanns de déi richteg Elementare derbäi hues, ne? Tschüss, Bitch. Hues du eng Saier Rocket derbäi vläicht nach? Jop. Saugutt. Verballer net deng Rocket Munitioun soen ech dir. Wéi? Verballer net deng Rocket Munitioun. Maan ech och net. Hal déi dran. Oh shit Alter. Pass déi Suicide Loader op ne. Suicide Loader? Ja déi XP Loader oder wéi se heeschen. Ah ne XP Loader. Et mat sei Robo Dance oder wat? Oh dee war sou schlecht! Dat gleefs du selwer net! Oh hie Féiss an d'Luut, deen do ass déif komm. Zéng Kappern! Putain meng Seier Rocket hei putain déi gëtt sécher net gäil herno putain. Ech verfollegen eppes. Kuck Pol, ech stinn iwwert dir. Ich steh über dir. Oh, lass die Bitch da schon do. Ähm, kënnt deen? Äh, ech menge jo. Ähm, soll ech mol Bazooka auspacken? Ähm, jo. Okay, ech huele mol Bazooka, ne? Dat heescht, de Schlëssel ass net do dobäi. Will mech ophiewen. Hallo, hallo, hallo. Ah, merci. So, lo geet er mat der Waff. Die Purpurnenbäche füllen mich. Schéin. Wien ass Wilhelm? Ah, dat war en Typ virdrun. War den dat war d'Woche hei. Hei ass eng mega grouss Baseball. Awer ech Level 15. Déi ass kacke déi do. Ja, dat ass eng Explosiounsdéngen, ne? Ja. Ech mengen déi ass kacke. Obwuel se verkaf se also, oder ech huelen se op bis Ach mir. komm, ma lass. Wou dass de Euro kritt. Waart et do elo schonn? Ja. Dat heescht. Ah, mir sinn zwar och zu 3, ne? Dat ass e bësse méi einfach wéi alleng. Der, den du von Reese hast, ist fast ausgebrannt. Warum bringst du ihn nicht her? Den Kammerschlüssel haben wir vielleicht nicht gefunden, aber wenigstens wird Sanctuary dank dir noch etwas länger sicher sein. Oh, ech hunn mech elo geéiert. Wow, bravo, Champagner, Applaus, Gratulation, langsames Dat ass esou en Arsch, ey. Ihr habt euch den verdammten Energiekern geholt, was? Ich habe euch gewarnt. Jetzt wird mit harten. Oh ja, elo geet, stëmmt. Jo, elo geet virun, elo stierwe mer alleguer. Elo geet mol wierklech virun hei. Bon, Jongen a Meedcher, Borderlands ass hannert eriwwer, well mir hunn déck vill Angscht virun him, gell. Ok, ciao. Wow, mir si bei 28 Minutte, geil. Oh, perfekt. Looss d'Bitch nach fäerdeg schwätzen. Sou, an jo, an dëser Folg hu mer zimmlech vill erreecht. Mir hunn kee Schlëssel fonnt, dofir awer en Energiekär. An mir kucke mol da wéi et an der nächster Ronn weidergeet hei bei Borderlands, The New Order. Nee, komm, einfach bei Borderlands. Bei Borderlands. Bis dann, ciao a merci fir d'Nokucken. Adieu. Salut.